Дала мукъалахь. Вайна хӀара гуш ду, дац хеза уровень дац, Дала мукъалахь, дийно-дийно хьала а луш ю вай боксе. Мастерский турнир ю, Дала мукъалахь, дай хӀара мастерш бовш бу вай нах. Кхин мел а чӀогӀа тӀе таӀош, дай хӀара спорт бохуш долу хӀума дац вай паччахьо, массо а агӀор, массо а направленехь спорт хьалаайбина хила езаш ю аьлла, вай хьааьлла долуш шен ду, массо а агӀор, вайна далучу агӀор гӀо деш, хьалаайбар ю бокс. На высший уровень дӀайоьдуш ю, Дала мукъалахь. ХӀара боксерский тренерший, генеральный директор ву Рамзан, цуьнан шен кхин цхьа план хӀума ю яьккхина, Дала мукъалахь. Чемпион мира, олимпийский чемпион хир бу вай боксехь, Дала мукъалахь. Хьан гуш йолу бокс, уровень гуш ю-кх вайн, да. Дика хьалаьлла ю, дика хьалаер ю, Дала мукъалахь. Вай паччахьо уггаре чӀогӀа внимание еш ерг бокс ю, цуьнан бокс дукха еза. Вай юкъе чохь хӀоттош, Дала мукъалахь, бокс мировой уровнехь уггар лакхара чохь первый месташ болуш хьалаайбар ю-кх вай бокс, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хаза, хаза бан еза.